Sei hei Ravguangcmei nunc khou lat bam khatna sei hei ai katiulou ni e. Mi kiu thu aniu tuang Christian tuang panty khou kage naimei pang khou kage naimei tuang akhat swna latkaeng khat khuay thaulou ni e. Mi kiu thu courage, thauna twmei hei aniu Christian tuang panty khou kage naimei pang khou kage nai ranvmei akhat re twna kumna meic guayna khou ai katiulou ni the. Mi hei Christian tuang thauna hei aniu khou nai khang twmei hei, mi hei thukliangmei akhat the. Ai rui Bible khou khat khuay thaulou nimei, mi kiu thu Peter tuang panty hei Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou bammei ganv khou, khatni Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou bammei ganv kathuic khou kakhou thauna gaymei akhat nai. Poubauhmei Jisu Khrista khou ruina duc patpui ganv khou kakhou thauna mak ge samei hei aniu Peter hei kamei lwmmei pang khou daihmeipu akhat, one of the heroes of faith twmeipu hei, heikum hei kumna ariu e. Masei hei ai salou nimei thu, ai rui laa thaulou nimei tuang Bible portion hei Matthew chapter 16, verse 13 to 17 khou tuang lam hei ai katina salou ni e. Mi kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap nunc guay khou katuang lam khou than the. Atuang lam khou meic nunc rui thow e twna sana bam cho twna thanmei ganv khou kaziap nunc guay rui, Poubauhmei le, nang thu Elijah de twna sa e gaanvsaekc rui. Kumna gaanvsaekc ruina nang thu muhzwng akhat re twna samei nai e. Kumna gaanvsaekc rui nang hei heikumhmei de twna sa champahlouna Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam khou kalingmei tei sa gut tang ngam mak khwan e. Hei zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista rui Peter khou zingrih patna than e, Peter, nang thu alam khou thow e twna sa cho twmei ganv khou Peter ruina, Poubauhmei le, nang thu Ravguangc Nac Mpouh Messiah the twmei thanna sa tipi zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista rui katuang thauna tei pheng howlou the. Hei zaeng khou aniu Christian tuang panty khou ni aniu thauna hei nai khang kage nai e. Aniu Christian tuang panty khou hei Poubauhmei Jisu kazauhlou mak ge tw the thu aniu tuang thauna hei taanc pat ngam tarumh mak ge. Taanc patmei phaan khang aniu tuang thauna hei stagnant sw puni the. Aniu tuang thauna hei lungc pat tarumh khe, ding kan puni the, chung kan puni the. Aniu khou gaymei azuh sa pat nimei phaan khang simei lat aniu sa puni the. Gay makmei tuang latkaeng guay tei kiu hamh kiu hamh makmei aniu ruina salak nimei, talak nimei tuang lun khou aniu taanc ta kan puni the. Heikummei the thu aniu tuang panty khou Poubauhmei Jisu Khrista hei aniu daeng khou bam tan tan khang kage nai the. Poubauhmei Jisu Khrista tei the aniu invite sw khang kage nai the twmei hei kum salou ni e. Peter ruina kakaipouc Jisu Khrista ta ti hei nim ta kanmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista hei kadaeng khou bam makpui ganv khou Peter hei thauna mak kei kanmei ta aniu rui thay e. Matthew chapter 26, verses 69 to 75 khou ta aniu pa kei the. Poubauhmei Jisu Khrista ziap de twmei hei meic nunc rui kakhou thanliang kathumh pi ganv khou Peter ruina, ai kata thay mak ge twmei hei dawliang kathumh pi ganv khou, ruai khuangc kanmei ganv khou Peter ruina katuang thauna mak khe twmei tei kamei thay patmei ganv khou kapaeng patlana kap kanmei ta aniu rui thay. Aniu Christian tuang panty khou aniu ni, aniu khou thauna hei mak kei the tw the thu aniu lwmmei tuang panty hei paralyze sw the. Aniu lwmmei panty hei chuan chai the. Aniu lwmmei tuang panty hei baihmei khang, gaymei taanv taanv khang aniu risk laa dat ngam the. Aniu mi khang tei courage swna laalou dat ngam mak khe. Aniu hu tei gut dat ngam the tw hamh the. Gaymei tuang taanv taanv pat dat ngam tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khang taanv o twna sinloumei tuang mission guay aniu tabui nungna sini taanv suak dat ngam ni tw hamh the. Kummei sw tiki thu, aniu Bumaengh Nthanmei aniu khou lungclou datmei ganv khou na rui aniu mi tei kahow thau khang the. Kalam thu Pentecost nungc tei Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei, lwmloumei nunc, kaziap nunc guay, Jerusalem kailang khai khou kadui bammei ganv khou, Pentecost Sunday nung tei Bumaengh Nthanmei kaina towlou dat pi khang khou tw ruina, Peter bauna katuang thauna kaguay tei taw tu kakhou, Poubauhmei Bumaengh Nthanmei guang lungcloumei ganv khou taw tu katuang thauna tei nai thau dat kan the. Ravguangc tuang guangcdic tuang cham gaymei ta dinc pat dat the. Taw tu kakhou gaymei tuang latkaeng guay ta luang pat dat the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam tei kamei taw tu dinc pat dat ngam dat the. Aniu rui thaylou nimei, Peter ruina Khristamei akhat swna kamei thei kan the twmei hei sandauh bammei nai e. Historian gaanvsaekc rui sana bam e. Peter ruina zaenghuay kan the. Kalam thu Jisu Khrista ta thu pengtinglouna kapy kauh thangc thaenglouna thei kan e ti ata thu, thaeng singlingna thaenglou o twna thaenglouna thei kan e twmei hei kandih tuang history nunc pang ruina tu san bam e. Kummei sw tiki thu, the scripture do not record the request of Peter. Peter rui mi tuang lat hei request sw kanmei latkaeng tei aniu scripture khou thu aniu pamei kaeng khou kathay tow mak khe. Hei tei history nunc rui hylou pui lat di the. Kummei sw tiki thu John chapter 21 verses 18 and 19 khou ta zauc e thei, Peter rui thei nimei tuang lam khou, Peter rui lwmloumei akhat swna kata ti hei, lwm makmei nunc rui swluai puni the twmei tuang khui tei John chapter 21 khou ta aniu zaucmei ganv khou verses 18 and 19 khou ta zauc tei thu, Peter rui thei nimei tuang lun khou ta thu theilou puni the, Poubauhmei khang twmei khui ta aniu thanna the. Kummei tei thu, sei aniu Christianmei nunc hei, aniu khou thauna hei, tabui ganv khou aniu nai ni cho twmei ganv khou, Bible khou aniu zauc minna zauc tatmei ganv khou, the truth shall make you free. Kalingmei chumzihmei ta aniu thay than pat dat pi ganv khou, aniu ta ti ningtha swna aniu ta laalou dat the. Mi khou tabui khang laalou cho, Ravguangc tuang cham dinc dauh dat khang. Maanimei bumaengh azuh tei ti hei aniu kadanna taanc pat dat khang, aniu khou nai bammei guay tii pat ngammei tuang thauna nai khang, gaymei tuang lat tei aniu kaigaylou ningmei khang aniu na gaymei tuang lat ta sa pat datna lungc pat dat khang, Poubauhmei rui guang lungclou makpui ganv khou aniu tuang courage hei maan kaimei ganv khou hei, pingmei kazauh guang the. Mi ganv khou ta aniu tuang ramlwm hei luang pat dat ngammei tham khe. Aniu tuang ramlwm tei taw thu stagnant sw the twna samei tu kumna ding kan puni the. Kummei sw tiki thu, Poubauhmei guang lungclou datmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang Bumaengh Nthanmei aniu khou lungclou datmei ganv thu aniu taw ningtha sw puni the, gaymei tuang lat sa khang. Sipi lat sa khang aniu ningtha swmei tuang lat bam ta hamh mak ge. Swn rauh tamei tuang lat bam ta ramh mak ge. Kandih tuang lung gay khang, kandih tuang gaymei tuang ngam phang khang, hamh tei baihmei khang ta aniu ta laalou ta ramh mak ge. Tiki tingkauh tuang cham gaymei dinc khang, Ravguangc tuang lam dinc dat khang, thay makmei nunc Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam chu makmei nunc khang aniu dinc pat dat khang, tii pat khang, huayney khang aniu thauna nai dat puni the. Heimei na tei ruina aniu tuang Christian panty khou, Christian tuang thauna hei aniu nai dana lung khang twmei tuang lat bam khou ai sei hei, meic guayna khou duinana share swlou nimei tuang the. Thuanc ku the.